Раджы заманы, раджы заманы зӕгъы кӕдыдаид, зӕдтӕ мӕ дауджытӕ тӕрхоны бадынц. Иу тӕрхондон зӕгъы уӕд ӕмбырд сты. Уым тӕрхон кӕны зӕгъы куы райдайынц. Авд-авды зӕгъы Уастырджитӕ. Авд-авды та дзы Уациллатӕ. Авд-авды зӕгъы уӕд алардытӕ. Авд-авды та дзы фӕлвӕратӕ. Иутӕ фӕзӕгъынц, зӕгъы, хор фесафӕм. Иннӕтӕ фӕзӕгъынц, фос фесафӕм. Табу доны зӕгъы, табу донӕн. Мӕгуыр адӕм, зӕгъы, куы фехъусынц. Мах, зӕгъы, се уазӕг уыдон нӕ фӕдзӕхсӕг. Йӕ Хуыцау, зӕгъы, ма нӕ фесаф. Фос дӕр, дам, зӕгъы, ма фесаф. Хор дӕр, зӕгъы, ма фесафут. Цӕмӕй, зӕгъы, цӕрдзыстӕм, куыд кӕндзыстӕм. Уӕд, зӕгъы, мӕгуыр адӕм ныффӕнд кодтой. Адон нӕ, зӕгъы, афтӕмӕй нӕ ныууадздзысты. Рагӕй дӕр сын Уастырджи хӕлар уыди. Кӕд, мыййаг, нӕ фарс, зӕгъой, рахӕцид. Цӕй ма йӕм, зӕгъы, хонӕг уӕд фервитӕм. Уӕд, зӕгъы, иу лӕппуйы куы фервитынц. Фӕндаг, фӕндаг, зӕгъы, уый арӕзт вӕййы. Уӕд ӕм, зӕгъы, иу барӕг дардӕй куы рбазыны. Ой, куы рбазыны. Уый, зӕгъы, уыди уӕд ус бахуыдӕм. Къуылых, къуылых, зӕгъы, ӕрбацӕуы. Йӕ уӕлӕ, зӕгъы, бады ус саджелӕг. Зачъе, зӕгъы, бӕхы барцмӕ хӕццӕ куы кӕны. Зачъе, зӕгъы, дымгӕйы сфӕйлауы. Уӕд ын, зӕгъы, хонӕг ныддис кӕны. Ай судзӕджы, зӕгъы, цавӕр уыдзӕн? Уӕд, зӕгъы, кӕрӕдзимӕ ӕрбахӕццӕ вӕййынц. Дӕ фӕндаг рӕсугъд, дӕ хъуыддаг рӕсугъд. Уыдон кӕрӕдзийӕ зӕгъы куы фӕзӕгъынц, уӕд ӕй зӕгъы бӕрӕг куы ис фӕрсы. Ей, хорз лӕппу, зӕгъы, кӕдӕм цӕуыс? Уый мӕ зӕгъы фӕнды, уӕд базонын. Уый мӕ фӕнды, уӕд базонын. Уӕд зӕгъы лӕппу, афтӕ зӕгъы, мӕгуыр адӕммӕ зӕгъы хонӕг рарвыстой. Зӕдтӕ мӕ зӕгъы дауджытӕ хор дӕр сафынвӕнд скодтой. Фос дӕр зӕгъы сафдзысты уӕдӕ. Мӕн та зӕгъы Уастырджимӕ уӕд рарвыстой. Кӕд ма ныззӕгъой, уӕддӕр баххуыс кӕнин. Уый ныззӕгъ Хуыцаумӕ фӕцӕудзӕни. Хуыцаумӕ йӕ хъасты бахӕсдзӕни. Мӕн зӕгъы, кӕд афтӕмӕй ныххатыр кӕнид. Уӕрдӕн зӕгъы бӕлццон дзӕбӕх байхъуыста. Ау, мӕ зӕгъы лӕппу, мӕн та куыннӕ зоныс. Уастырджистӕн зӕгъы никуы дӕ федтон. Уастырджистӕн нӕ дӕ зонын. Уӕдӕ зӕгъыс Уастырджи мӕхӕдӕг дӕн. Афтӕмӕй зӕгъы хонӕг фефсӕрмы вӕййы. Ныххатыр мын зӕгъы кӕд дӕ бӕрзонддзинад. Нӕ дӕ зӕгъы зыдтон дӕ бӕрзонддзинад. Ма-иу зӕгъ баназ, ма-иу бахӕр. Афтӕмӕй зӕгъ загътой мӕгуыр адӕм. Ӕрмӕст зӕгъ-иу тӕрхонмӕ бацу. Ӕмӕ зӕгъ афтӕмӕй дӕ фӕндон бахӕссай. Уӕд зӕгъ Уастырджи куы сразы вӕййы. Хуыцаумӕ хӕстмӕ дӕр куы фӕцӕуы. Уырдыгӕй фӕстӕмӕ ӕрхӕццӕ вӕййы. Афтӕмӕй тӕрхондонмӕ куы бацӕуы. Фарн уӕ тӕрхон зӕгъы куы фӕзӕгъы. Зӕдтӕ мӕ йын дауджытӕ уӕлӕмӕ сыстынц. Кӕрӕдзийӕн арфӕ куы ракӕнынц. Ӕмӕ зӕгъы афтӕмӕй сбадти уӕдӕ. Стӕй зӕгъ уый фӕстӕ ныхасы бар ракуры. Уӕ хорзӕхӕй зӕгъы, цӕуыл тӕрхон кӕнут? Цӕуыл зӕгъы дзурут, цӕуыл тӕрхон кӕнут? Уый мӕ зӕгъы фӕнды уӕд базонын. Уӕд йӕ зӕдтӕ мӕ уӕд дауджытӕ рахабар кӕнынц сӕ тӕрхоны хъуыддаг. Табу уыдонӕн, табу уыдонӕн, уӕд зӕгъы Уастырджи йӕ фӕндон бахӕссы. Уыцы адӕм зӕгъы, ма фесафут, иууылдӕр зӕгъысты кусӕг адӕм. Хуӕрдӕр, дам, сын ма фесафут, нывӕндтӕ ма уын зӕгъ, цӕмӕй кӕндзысты. Хосдӕр, дам, сын ма фесафут, чъиритӕ ма уын цӕмӕй кӕндзысты. Уӕд зӕгъы зӕдтӕ мӕ уӕд дауджытӕ, зӕдтӕ мӕ дауджытӕ кӕрӕдзимӕ бакӕсынц. Сӕ иу дӕр зӕгъы ныхасы бар нал сфӕрӕзта. Афтӕмӕй зӕдтӕ сразы вӕййынц. Абон зӕгъы хур дӕр куы баззади, фос дӕр нын куы баззади. Уыдон ӕрцыдмӕ хорзӕй фӕцӕрут.